Ngaiko, Ali Moguang the taxi. Selamba Hingsa Basing Sing Saptam Uraga Lan Missingna Akiba Pok Payadi Ek Akiba Lubada Makoin Pomsum Sumatuna Aikoi Irai Line My TV Kigani Aikoi Makoi Uki Davatai Selong Mana Makoi Mayok Naringai Aina Magul Leraba Kulai do Pang Navati Vatari Bani Kidang na hingsa wasing siu kigdabanate. Matang makoy apum magi mga kaptanahake. Mangam seksel. Surungi ka singa sida ining tau ten suwalay brahaybdo ay yamake. Laibaki masal mase oibi nupi singna hingsa singi miot minai khang lairam ni phibam madu urubada kidang selong magi thamoi soklam makoi mitcha na mangi Cha, thâu Mayai kahan ba mahi ado han thau ita oisa Ai khoi hingsa ba singi nupi oire Ai khoi ni isa hingsa ba mayam ama pok lagan Maraham lai khoi bong hingsa ba bilai ba oire gan Nati Thonga Parabi Maram lai koi bongi salli se sing Haujikti Sana konong ilan missing na Hingsa basing umay thiwa piragani Thuna makoi kuttagi nanthok na basem sarsi Makral lani khara halaga Makar halu hekto umay thiwa piragani haiba Makral lani di No even idea I would say, Kidang Silung Mari Kanam Noy. Aki Valik de Haina Napal Dozariba, Pundik Selong Makida. Naha Naril Kaya Kav Mio in Haibudo, Nasidi Kam Vataredo.
Kidang selong mana hingsaba singa akiba leitana lan tengnaram adubo handaki hingsaba simadi thang na matap kaya kaklabasu mit pada hektumak sinjana mamay thangdadi kidang sakti lairawa hingsaba adugi makut mai thire gyan mangduna laimai da hai thakre kidang gumlaba mioi ama mai thirak padagidi lemori balan mi singi ki guna thak thak mek lakre thawai hingnaba sen mara tarakne amaromda makaralna kidang gumba mioi amabu hektamak thawai lauba pamamde makoibu sana konongda puduna miyam mangda sibagidandi piduna magi tawbunga mado utpa pamlamne Kidang selong matom natana lamjing laga ai thamjalandar padi khak oi roi ai yamung singungan madi kadai selu makhoi langi amatas anthon gibeyate taibangda machabung sidaba karam majiwa malaibagi piklingai ningthadagi phalaktraba makaralbu maagya popanadi adumak nungsijaki maram maduna karigumba maram amadagi paral thadoktuna mapan taibangda chatpatarabadi maram lekoi pungi tamu surung asida layu takpiramki adum moinamak mafam asida laiba magul leiraba yai asi maramdadi masani pa ahal singungan bukakta tagamkibani taibang mioi bokta athoi bu oiriba lao ai nak sanglo na pungai jarappu matam sanglabani ai yaroi bu thauda oiriba yai asibana phamda sinaramba thauram asimatang pangthoklamlaga mapui khuya khada potha jagragi yai adu launabagidamaktadi ifut asida kumthaba taabani seksilo ifut ase asamba ifut amanatti mioi kaya hingsaba kaya gi punsi mafam asida lom khroni